lokasi camping kita kawan-kawan. NDA Camping Ground, negeri di atas angin. Kita bisa menikmati sunset di sini. Ini dia sunsetnya. Lokasi campingnya kita naik dulu ke atas, mendaki sebentar. Ini pohon-pohon kurma baru tumbuh, ini dia kebun kurma. Yuk lanjut lagi kita mendakinya. Itu dia sunsetnya, cantik bukan? Satu spot untuk foto-fotonya. Oh. NDA. Mantap. Masih mendaki terus kita. Ini dia camping groundnya, tempat campingnya untuk family camping. Mantap ini tempatnya. Udah sampai juga, alhamdulillah. Kang Sep. Nah, nih poyok nih. Ini pada kelaparan semua.
Itu ketua kita itu depan itu, Pak Sawal lagi nyari spot. Ini dia. Dapat. Mati-mati terus proses mati terus berarti penting kok. Simpen apa nggak tahu nih. Bener emang itu ganti juga. Ini nggak jauh. Jalan raya aja kelihatan. Halo. Oh Yanto. Enggak. Dia bendera. Oh. Lihat. Nginep kan nanti? Insyaallah. Insyaallah. Mantap. Lagi. Ikut sama Sawal kan yang tiga. Kita nunggu nih kan Mas. Ya, di Bapak boleh main apa? Tadi. Ma, main apa? Iya, Thailand. Iya. Aman ya, Kak? Di sini aman ya? Kayak di sana. Sebelah sini nih ya. Iya. Patah kali. Oh, patah atau jalannya rusak? Iya, kurang lagi. Takut terus. Boy. Ada baksonya, ada ayamnya, ada kuahnya. Itu hujan. Nasinya habis, kuahnya masih guys. Jadi harus tambah nasi ini.